Hello, hello, hello. Nan dam cio hna maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan caan zong Pathian bia tawi tein kan i ruah ṭhan tuah hna lai maw? Kan Pathian ton ding ah hin kan i manh cikcek cang cio hna hnga maw? Nihin ni ah kan dirhmun, kan cawlcangh ning, kan ṭhutir ning, kan Pathian biak ning, kanmah le kan sining cio in siseh, kan pumpak in siseh, kan chungkhar in siseh, kan Khrihfabu hoih in siseh law, nihin ni ah hin pumpak kan nunnak zong va dih seh, asilo vawlei caan zong hi va dih seh, asilo zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih mithiang lak hna hi nihin ni ah hin tu caan hin siseh law, kan Pathian he hin kan tong kho taktak hnga maw, kan i manh cang maw ti kha tuzaan caan zongah tawi tein nan sinah van chim ṭhan ka duh. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi kong ah khan kan van peh ṭhan hna lai i Matthai 24 chungah siseh, Timote kuat khat a ngan pali chungah siseh, kuat hnih a ngan pahnih chung zongah siseh, tampi ṭialmi kan hmuh. Peter chung Peter kuat hnih a ngan pathum chung zong fiang tein kan hmuh cang i Jesuh Khrih nih ralrinnak a pekmi siseh, Paul hna zong siseh, lamkaltu hna zong nih si hna seh, Pathian bia a ṭialmi paoh nih profet hna le Salm cauk cu chim loin mu tampi a tling cuahmah cang ti kha fiang tein kan hmuh cang. I tuzan caan zongah a tlangpi in chim ka duhmi cu Israel mi hna hi nihin ni zumtu Khrihfa hna nih kan i zohchun dingmi kan hmanthlak a si ti kha Korin kuat khat a ngan pahra a hme pahra hlei khat khan a ṭial cang i Israel mi vialte hna nih an lamthluan kha nihin ni zumtu nangmah le keimah nih kan i zohchun dingmi exemplary hmanthlak an si ti kha fiang tein a kan chimh. Cucaah hin Pathian nih minung a kan hmuhnak ah hin phun thum in a kan hmuh i Israel miphun mah cucun zumlotu paohpaoh Gentile miphun cun Israel miphun chungin siseh Gentile miphun chungin siseh Jesuh Khrih kha khamhtu le tlanhtu a cohlan i Pathian fapa a si. A ka khamhtu le a ka tlanhtu a si. Pathian nih keimah khamhtu ning a run thlahmi si ti a cohlangmi paohpaoh kha zumtu believer church tiah kan ti. Cucu phun thum cu Pathian nih minung he a kan hmuh ning a si. Cucaah Israel mi hna hi tahchunhnak ah beisa a lak lengmang mi an si tikah khan cozah zong siseh, biaknak lei zong siseh, thiang thlarau rianṭuannak kong zong siseh, Israel mi kha kan center kan base kan si peng lai. Annih cu pennak ram kha kamhmi an si. Taksa hrimhrim in Jesuh Khrih nih pennak ram chung a luhpi hna lai i amah nih a pen hna lai i zawtnak, fahnak, thihnak, harnak um loin kum thongkhat chung kha a pen hna lai. Kannih zumtu cu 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 vawlei in thiang lawr ah kan ti lai cu ti mithiang mi hna lak kan si tikah khan khamhnak kha co dingmi kha kamhmi kan si. Zummi zumhnak bak in khamhnak kha co dingmi kha kamhmi kan si. Zum lotu paohpaoh tu Gentile paohpaoh tu cu zungzal mi tlo ram han kal dingmi kha an si ko. Cucaah hmun zong hi hmun thum ah Pathian nih a timh. Vancung ah zumtu mi hna kan ca pakhat, vawlei ah Israel mi hna ca pennak kum thum rangah pakhat pahnih, pathumnak cu zungzal mitlo hell ram kha a si. Cucaah khan miphun zong phun thum ah kan ṭhen bantukin hmunhma zong kha hmun thum ah Pathian a timhtuahmi kha kan hmuh. I tuzan caan ah chim ka duhmi cu Israel mi kha kan base hna lai i a voikhat zan khat nak kan chim cang bantuk khan keimah ka rat lai nak cu nal prophet an chuak lai. Keimah hi Jesuh Khrih nih a ka thlahmi ka si, Pathian nih a ka thlahmi ka si an ti lai. Mi tampi khan hlen hna lai. Ka zumtu hna hmanh kha Pathian mi hna hmanh ka hlen khawhnak ding caah khan khuaruahhar thil lianngan khan an tuah lai ka kan rak chim cang. E mi hna zong kha zumhnak biatak kha an hlawt lai i khuachia nih a hlennak hna cawnpiaknak thlarau nih thlarau nih khuachia thlarau nih lih a chimmi thlarau nih hlennak cawnpiaknak kha na zumh lai i biatak cawnpiaknak le zumhnak kha an hlawt lai. Cuticun anmah duhning tu khan nung lai i anmah nih ngeih a nuammi le anmah nih zei kan ti lai nuamhnak lawng kha an kal cang lai ti. Cu lawng hmanh si lo zei ti kha an hna kha thak lai i biatak cawnpiaknak le Pathian biatak zumhnak biatak cawnpiaknak tikah khan thawngṭha biatak chim tikah khan an hna kha thak lai ngai huam lai lo ti. Cu tikah khan cawnpiaknak kha anmah nih an duhmi cawnpiaktu kha an auh hna lai i cuticun minung kha khua an sa te lai ti kha fiang tein Paul zong nih a rak kan chimh cangmi kha kan hmuh. Cucaah cun hin ni ah hin Khrihfabu pastor ṭha tein Khrihfabu nih kan lakmi hna, lahkhah kan pekmi hna, Bible zong a zatawk in a cawngmi hna, taksa thlarau thinlung ah bochan tlak, hngatchan tlak, kum tampi Pathian bia cawngmi Bible degree sang sang a hmumi hna le Pathian nih umpimi hna. Khrihfabu ah a za tein kan lakmi hna pastor tampi kan nei ko hna nain cucu kha kan uar ti hna lo i kanmah nih kan duhmi te ma cucu na kan sawmpiak lo ahcun anih na kan cahpiak lo ahcun tiah Jesuh Khrih nih a chimmi Khrihfabu zong nih theihpi lomi ahohmanh nih theihpi lem lomi mah duh poah a vakvai sawsawhmi Fari zalong tein a tlonglengmi tu hna kha kan hna a thah cang caah khan kha hna pawl tu hna kha he tiah sawm la o i zei kan ti la i chimter kha cucu Bible a tlinnak si ko cang. Ahohmanh kha kan sual kan palh si loin Bible cawnpiaknak kha a tling cang ko cangmi kha a si. I cu nih a van peh chihmi cu a tang ah van ṭialmi cu ral a tho lai i lamhla lam nain ral tho thong thong nan theih lai a timi ah khan ral kong cu saupi kan chim ti lai lo. Lamhla a timi kha hi Israel ram kha beisa kan lak lengmang lai kan ti caah lamhla ral a thawhnak cu tampi kan theih cang i Israel ram ah ral a thawhnak cu nizan ti ni te si cang a si kha kan theih cang kha te. Theipi kung kong kan chim cang, temple, Jerusalem temple kong kan chim cang, theipi kung kong kan chim cang. Cun niruk puai ah Jerusalem a lak ṭhannak kong kong kan chim cang i cun atu cu Israel mi hna ral an thawhnak atu kha kaya zong siseh te tampi kha kan chim ti lai lo. Cun lam nai ah khan a ti nak khan amah Israel ram khan ral a thawh cang caah khan caan kha nai tuk cang ti kha fiang ko. Tu nihin ni ah kan hmu kan kut tawng hrimhrim ah hin Ukraine le Russia zong siseh, atu Taluk leမြောက်Korea zong sana seh, Kawlram zong sana seh, Tawng Korea le Japan zong siseh, Iran le Iraq zong siseh, Syria zong siseh, atu hin ral a dai ti lo. Kan Kawlram chung zong hin ral a dai ti lo. Hi tluk kan ral a tho cang i khakha cu lam hla kha ral a thawh lawng si loin anmah Israel ram hrimhrim kha lam nai hrimhrim ral a thawh cang caah khan kha ral thawh kong cu kan chim ti lai lo i a tang a van timi ral a thawh cang ahcun zei dah a van zulh dawi kan ti si ahcun vawleicung khuaza ram kip ah khan mangṭam a tlung lai ti kha a tang ah khan a van ṭial chihmi si. Cu cu zeidah si kan ti cun ral a thawh tikah cun mangṭam kha cu tlun lo a ṭha hrimhrim lomi si. Zeiruangah minung nih khan rian an ṭuan kho ti lo, khuasak tuntuknak ah an kawlhawl kho ti lo, khuasak tuntuknak khan an cawlcangh khawh ti lo tikah khan ei le din thiam man a kai, ral ruangah khan harsatnak thil tampi a chuah tikah khan mangṭam kha cu lu lu na tlungmi si ko. Cuacun nihin kan vawleipi kan zoh tikah hin thil man an kai ning, ei le din a har chin lengmang ning, silo maw? Mangṭam hi hmun kip ka kip ah a tlung cang i atu kan nih kan khua kan ram hna a hlan lio coffee thokhat sawng kan rak cawkmi kha atu kum li chungah kum nga chungah te coffee mi thokhat kha sawng in kan rak cawk cu te lakphak kha ṭimi te hna te ko atu a kum li chungah hin atu ah thongkhat a phan cang cu te. A tlangpi in zanga in thongkhat karlak ah a phan cang. Kannih khuatale hna lebang cun thongkhat a si. Khuapi ah Hakha Thlantlang hrawng ah khin Kalaymyo hrawng ah 750 a si. Kha cucaah cun zeidang vialte arti hmanh ah pum thum ah thong hnih sen ti cang cu mu tu caan le ah thawngpang kan theih tikah cun ka takhan si tikah mangṭam kha tlung ko cang. Hi nak an har chin lengmang lai. Har chin lengmang lai. Ral a thawh cang ah khan cun mangṭam kha cu a tlun lo a ṭha lo mi kha a si. Cucaah kan Bible ca chung zong kan rak hmuh cang ka ti. Samaria mangṭam kong kha fiang tein kan theih cang i Syria ral a rak thawh ruangah te Samaria kha ral nih an rak kul i ei awk an rak nei lo. An fale tiang in an rak thah hna i an rak ei hna i anmah le anmah chungkhar sal tiang kha an rak ei hna i khata kan harsatnak an rak tong i ningṭi thlaphang in fa taktak in a rak tlung lengmang. Cucaah cun rai timi le mangṭam timi le ral timi hi Bible zong ah hin fiang tawn kan hmuhmi si i Israel mi nih an ton lengmang mi si. Cucu nihin ni ah hin Gentile mi zong si usih, zumtu zong si kan ton cuahmah cang. Cucaah Pathian bia hi van le vawlei a rawh zong ah ka bia ka kha rawk lai lo a timi a bia hi a tling thluahmah mi si caah hin aho hmanh nih el awk a ṭha ti lo. Cucaah nihin ni ah hin vawlei ah mangṭam a fak tuk cang. Kan theih cang bantukin 2022 ma si kha Russia nih Ukraine a rak kah kha te. Russia nih Ukraine a rak kah i kha lio ah khan Ukraine ram ah marum cem an timi vawleicung khuaza ram kip ah changvut mu rawl kan nitlak lei khi an nih khi facang he an ei tuk lo i changvut kan ti ko la tete mah kha ei min si tikah kan nih nichuah le Asia lei hi facang ei mi kan si. An nih le kha changvut ei min si tikah vawleicung a rum bak Ukraine ram a rum bik mi vawleicung khuaza ram kip ah kan ti ko lai mah kha Ukraine ram hi changvut a chuk tuk cu mu kha vialte puaisa ci taktak a simi pa khakha Russia nih zan ah van letna an kahnak ah a inn bak a tla le an nupa nan thi le kha tei thil tam tuk an sung. Kei chim duhmi cu ka te khan lothlo thingphur kho loin a kan tuah lawng hmanh si loin kan khonmi le an chiahmi zong kha te khan ral nih a hrawh dih. Kanmah Kawlram lila zong a si ko cu mu. Makuai ṭan Sakan ṭan a kan zoh tikah si lo ma Karen ram ah Kachin ram ah siseh law an na khon cia mi ba kha ralkap le Pyu Saw Htwe nih heh tiah bakan an leikuang an khangh piak hna, an facang buk an khangh piak hna, an khua an khangh hna ti. Kan nih Thantlang zong kha a kang dih ko kha ti oi chim duhmi cu. Cucaah cun hi nih hin vawlei hi a fak chin lengmang cang i harsatnak tlung thluahmah ṭam bak a tlung thluahmah cang. Cucaah cun chim awk a ṭha ti lo. Hmailei ah zeidah kan lawh lai kan hngal ko lo. Rian kan ṭuan an ṭuan khawh ti lo caah facang a chuak ding um ti lo. Kan cin khawh lo cang ahcun ei awk ṭha ti lo. Mah caah cun nihin ni ah biatak tein Pathian le kar kan hlan i Pathian sinah thla kan cam i kanmah le kan thazaang tein kan ti khawh tawk tein lo zong kan thlawh a hau, dum hau zong kan tuah a hau. Kanmah le kan eidin dingmi kan thazaang bak in ṭuan caan zong a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk in ṭuan kho lo dirhmun ah a dirmi ral a thawh cang cu cu dirhmun ah a phanmi zong cu tampi kan um hoi. A zei khom a si ah Pathian bia a tling cang ti kha a pakhatnak ah nal profet an chuak cang, hlenthiam profet an chuak cang, mah duh paoh in Khrihfabu chungah Pathian biatak le Baibal biatak nakin mah nih uar ning, mah le hoih ning, mah le kal ning, ka pom ning tiin ka zumh ning tiin kan kalmi kan kal dih cang. Atu ah mangṭam a tlung ral a tho cang, mangṭam a tlung cuahmah cang i nihin ni ah vawlei cungah hin zeitluk in dah mangṭam a fah kan ti si ahcun atu Russia le Ukraine ral ruangah hin siseh thil tampi ruangah ral a chuak i nihin ni ah ei awk din awk nei loin minung tampi kha hika khan nan van hmuh ko lai. Ei le din nei loin harsa tukin thonginn ah a tlami cu vom rih hna seh ti sizung ummi cu um rih hna seh vawlei cung ah mangṭam a tlung i tu hin Ethiopia lei Africa lei Iran Iraq lei mu kha Israel nih Palestine a van kah cia mah mi Palestine ma tu minung thong 40 reng lo an thi cang ti cu mu ei le din lo in a thimi hi zeimawzat an si rih cu ti atu hin vawlei hi a har tak tak cang si khi tluk khin mangṭam a tlung cang i Nihin ni ah buh cu chim loin sanpioh hmanh ei awk nei loin te changvut hmanh ei awk nei ti loin ti kuluk bakin khi ti kuluk bakin ei a dingmi tampi an um i cu mangṭam a tlun tikah cun ei le din vitamin a chambau tikah cun zeidah a chuahpi zawtnak a chuak. Zawtnak a chuak i rai a tlun tikah cun mi tampi an nunnak a liam. Kha kan theih bantukin 2020 ah COVID rai a tlung ciammam i zeitluk in dah vawlei cungah minung an thi te. India ram te hna khin kha ruak hmanh a khang kho ti lo. Kanmah kan Kawlram Rangoon lila zongah khan aho te ruak ti awk hmanh thei loin zei bantuk hmanh a pon bak an ai pong si lo maw? Kanmah kan Laitlang kan kan le kan Kalaymyo hmanh ah nikhat ah ruak kua ruak hra te hna tong tiang in kha te khan kan rak um. Ka kha zeidah si rai kan timi cu si. Kha mangṭam a tlung lai ti rai a tlung lai ti ko cu mu Bible nih. Ral a thawh cang lo cun mangṭam a tlung cang. Mangṭam nih a zulhmi cu rai kha si ko cang. Cu rai cu ei le din vitamin kan chambau tuk tikah cun rai tampi a chuak i cu rai nih cun tam tuk a kha a kan thihter. Hlan lio ahcun kan paw a khim ko, kan vitamin a ṭha ko nain AIDS thei ti bantuk, ngal eo zawtnak ti bantuk, cancer, TB ti bantuk pawl kha kan rak ṭih tukmi si. Sihmanhsehlaw kha cancer le TB le zei kan ti lai AIDS te hna kha sibawi ṭha ṭha hna le mithiam thiam hna nih dam khawhnak zong kha an neih a kan dam zong khawhmi zong tampi an um i damh khawh lomi hmanh kha ṭhingnak ding ca te a zawtnak a zual ti lonak ding caah khan tampi sibawi te hna le vawleicung mifim hna nih sii-ai ṭha ṭha an a kham khawhmi kha a rak tampi cang. I eidin hnipuan har that ruangah khan te khan zawtnak le fahnak lawng te a chuak. Cu zawtnak nih cun zeidah a chuah kha atu la ah hin atu a chuak tharmi monkeypox timi hi ti atu nai a chuakmi atu lo lio zong um cuahmah mi monkeypox hi vawleicung ram 70 reng lo ah vawlei hi independent a la cemi ram zan hnih le ram 20 hrawng hin ṭhen in sarua tiah ka ruah i mah ahcun atu hi ram 70 le vai lo rangah an kal cang i minung hi tingkhat le thong 60 ti ma kha ka palh sual lai internet ah ka lak chinmi si mu ma ka kha an thi cang ati cu le a zual bik nak hi ram 70 ram nga si ti si le atu hi ka Indonesia hrawnghrang le lamnai tete Malaysia le Thailand zong ah khan mah kha kha zawtnak kha an hmuh cang an khi an karh thluahmah kan ti lai cu te karh thluahmah cang cu le Kawlram zong ah kha bantuk khan um cang. Zei ruang ti cun ti a thiang ti lo ral a tho mangṭam a tlung cang. Kha tikah ei le din zong vitamin zong a chambau tikah hi atu monkeypox na hi ṭihnung tuk mi sen ti le a zawtnak kha phun phun a chuak cang. Cucaah cun tuzan caan ah kan dihlak in tawi te chim ka duhmi cu Kan Pathian ton ding ah hin kan ready taktak cang maw? Pathian bia hi van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi a bia hi nikhat hnu nikhat a tling thluahmah cang i kan chim cang bantukin Jerusalem temple biakinn pi zong cu a hrawh dih cang. Atu voi thumnak sak ṭhan ding ah ready an si cang. Cun sak ṭhannak ding caah caw san zong Texas in atu Jerusalem a phan cang. A pahnihnak ah Theipi kung hna a corh cang. Israel ram ṭha tein khua an san ṭhu dir cang. Kha cun cun Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi na profet an chuak cang, hlanthiam profet an chuak cang. Nihin ni Pathian bia nakin mah nih duh deuhmi, mah nih uar deuhmi, mah nih pom ning, mah nih pemh ning tiah tampi kan kal cang. Nihin ni Khrih khamnak thawngṭha hmanh chim ti lo pennak thawngṭha te hna aupi mi kan tampi cang cu te. Ram thawngṭha, pennak thawngṭha kan ti, rumnak thawngṭha kan ti, ngandamnak thawngṭha kan ti cu te. Cucaah Bible nak kan fialmi Khrih cu keimah caah sual man thi dingah ka thih piak i amah a thawng khamh ka si cang, zungzal nunnak ka ta si cang, a fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an nei lai timi kha kha kan lonh cang le kan per duak le te ka te khan ke kanmah duh ning in kar a hlami tampi kan um cang. Kan chim cawk ti lai lo. Lamhla lam nain ralthawng nan theih tikah ti lamhla cu ral a tho dih cang, Israel hrimhrim a tho cang. Cu nih cun nihin ni ah mangṭam a zulh cang. Vawleicung khuaza ram kip ah mangṭam a tlung cang. Ei le din a har thluahmah cang. Nihin ni ah datsi a har thluahmah cang. Ei le din har thluahmah cang. Pam nih a kan den thluahmah cang. Cu nih cun a van chuahpimi cu zawtnak a si. Minung kan derthawm, minung kan thazaang a dih, minung kan thianghlim kho ti lo, kan eidin zong thianghlim kho ti lo. Cucaah khan mah zawtnak kha chuak dih cang. Cucun a tangah zeidah rak ti kha li ai hnin lai. Cun zeidah si sualnak a karh lai, dawtnak a zor lai, sualnak a karh lai. A tangah tampi um rih. Cucu damte kan um si ahcun Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun thaizing caan le kan i ruah ṭhan dingmi cu a si. Cucaah tuzan caan ah ka chim duhmi cu Pathian bia a tling cang. Kan Pathian ton ding ah hin nang nai manh taktak cang maw? Na Pathian ton ding ah hin nang nai nan ready cang maw? Bawipa nih caan ṭha an pek lio ah hin nunnak damnak a kan pek lio ah hin kan mit khua a hmuh khawh lio, kan kut kan ke a ṭhat dam lio, kan him lio ti ah hin kan mit khua hmuh kan hna theih khawh lio ah hin Bawipa thangṭhatnak caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi te hi hi caan ṭha hi sunglawi te Bawipa caan hman khawh i zuam hna usih. Nihin ah Bawipa sinah kir tu hna usih. Kan sualnak kha ngaihchih in Bawipa le kir hna usih law kan sual man a kan thihpiak cangmi kha a luat cangmi kan sinak khan lawmhnak he zumhnak he cohlang hna usih law Bawipa hmai kan tlamtlin lonak kan chambaunak kan sualnak Pathian sinah ngaihthiam hal hna usih. Nitin kan nun amah le karhlang khotu amah lei ah a naih chin khotu thlarau nih hruaimi Pathian biatak nih cawnpiakmi fanu fapa kan si khawh cio nakhnga a bia kan phuanmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.